Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na diskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar. E oji nu tene li Paulinha, a famosa Paula Teixeira, mas konxida pa Paulinha. El ki dja sta li i nu ta kumesa, aliás, nhos ta kumesa ta obi kel múzika li ki é ba top, múzika ki é pididu txeu. Mundu ta gira i Paulinha ta tora tanbe, obi-l só. Portantu, kel é apenas un txerinhu di kel ki nu tene pa nu da nhos, é un txerinhu di kel múzika li ki dja nhos obi-l txeu li na Rádio Sidadi. Ki no nu ka ta kansa di toka. Mas antis disu nu ten ki ta kunprimenta nos kerida Paulinha. Boa tardi Paulinha, é un prazer. Boa tardi. É un prazer teneu li. I Paulinha el é un di kes artista ka di gosi, di a muitu tenpu atras, ki marka épuka ku múzikas Ate La, Dodu Na Bo, Da Un Sinal i más resenti Mundu Ta Gira. Paulinha. Pa kumesa, kal é ki mensaji ki bu kre pasa ku es múzika Mundu ta Gira? Ya, bon, primeru obrigadu Cidade FM pa konviti. É senpri bon sta li, senpri bon sabe ma ma N pode konta ku nhos pa divulga nhas múzika. Thank you very much. Ya, múzika Mundu ta Gira el é un autobiografia, né? I tanbe un múzika motivadora, é pa da motivason pa propi pa nha kabesa, N faze-l pa mi. Pa N ka para di sonhu di kanta, né? I i pa tudu algen, pa ka para. Si ten un sonhu, un dezeju, pa pa sunha pa bai pa frenti, pa ten forsa pa ka para. I Paulinha, txeu algen bira ta pergunta pa Paulinha, undi Paulinha sta? Paulinha ka sta odjadu na praia, ka sta odjadu na kau. Paulinha sta sumidu, dizaparesi. U porquê disu? Não, pamodi pronto, é mundu ta gira. Ya, ma onti N sta la, oji N sta li, é mundu ki gira. Não, ya, N bai pa Sal, N sirbi na Sal, na Santa Maria, N sirbi ta studa na universidadi, N trabadja komu gia di turismu na na un enpreza ki txoma TUI English Guide, ma mésmu asin múzika sénpri ku mi. N ta inxina es kanta Sodadi, Nau Mininu Ná, N ta inxina-s di nos kultura. N ka staba riba palku, ma N staba ta riprizenta Kau Verdi na tudu kau. I Paulinha, mó ki entra na múzika? Paulinha, mó ki entra na múzika? Bon, désdi pinoti N ta kanta, ma prontu, sénpri N gosta di mi é di Txad, nhas gentis kantu N nansi, Ami é di Brazil, la di Txad. Mas dipôs ma mora na Terra Branca. Nton, N ta baba skola, Kapelinha i i dipôs liseu ben bira Vaz, dipôs ben bira Liseu di Praia. Bon, Liseu di Praia N fika ta bai Platô. Tudu dia la tinha kintal da múzika. Nton, N ta fika ta entraba la, ta odjaba gentis ta kantaba. E la ki N ben konxe Vadu. Vadu dja fika ta pô-m ta kanta ku viola. Si, fika ta fla-m, Uau, bu ta kanta sabi, ben kanta pa públiku. N fla, Mi nau kredu. Nton el ba ta da-m kel forsa ben ben sin, ta txoma-mi gosi é Paulinha, N ta kantá ta tremeba si, ma ba ta dizenvolve, ba ta bai, ba ta bai kel medu ba ta sai i prontu oportunidadis ba ta parse ti ki N ba ta fika Deus ku pira pô-m na Projeto Verão, dipôs N ba Merka un skola di múzika, prontu ba ta bai si ba ta gira. Ba ta evolui di di parás parás. I Paulinha na kumesu di kantu bu kumesa ta kanta, di serteza tevi algun artista, algun múziku Ki bu ta sigi komu referênsia na múzika? Odja, i, bon, Cesar Evas pa ser mi referênsia di tudu artista di Kau Verdi. Mas si Nazuki, Nazuki sempri N gostaba di Suzana Lubrano, sempri, sempri, axu ki influensian txeu, mi Suzana Lubrano influensian txeu sin. I N gostaba go di kes internasional, Celine Dion, Mariah Carey, Whitney Houston, nton imajina, Paulinha é mistura di Mariah Carey, Whitney Houston, Celine Dion, Suzana Lubrano, Cesar Évora, imajina. É un bomba. Yes, é propi bomba. E e Paulinha ten a Paulinha ta konsigi fla-nu kal é ki foi múzika ki faze-u xinti ki faze-u ser más konxidu pa públiku i bu ta konsigiba daba nos un a kapela li sin? Ah, nha mãe. Bon, múzika, bon, é ka show off, ma tudu múzika foi ben aseite. N kumesa Projeto Verão, ami N gosta, mi ku mi ku Scarface, é é poi é serba hit. Dipôs tive Cretcheu, Só mais um note de amor, só mais um note de paixão. Bu ka ta lembra kel múzika la? Mo ka ta lembra. N sta rouku goma, prontu. Dipôs na nha solo, CD, Bússola Sem Norte. Pega bu sacerdote, pega até lá, pega Doru, ma acho ki Doru Doru pega pega mais, más txeu. mais. Baby ka bu txoma-m Doru, pamodi Doru é ken ki ka ta ama. Portanto, e próprio es música li rodaba na campanha naquela altura. Sim, yeah. É roda txeu, Yeah, es yeah. música roda txeu na É, campanha. na, na kes karu. Exato. E, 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 esse, e a partir daí que Paulinha começa a olhar realmente, o público gosta de trabalho de Paulinha. Aham, por acaso, tinha, e, antes gosta de mim. Eu estava contente. Isso te, te incentivou txeu. Sim, tá incentivando e tá naquela força e pronto, se me fala, às vezes, eh, sabe, uma vida tem show complicação, mas para cá desanima, para cá para. Pronto, vida tem show dificuldade às vezes, que eu tora, vou querer estudar, vou para de, de boa universidade, para morrer. Às vezes aquele dinheiro de para, vou já me piager que está, ou aquela coisa, às vezes também na música também tem que ir lá. Uhum, tem pode que- parar, pode passar algum problema. Que cada para continua. Sim, exatamente. Então, e pronto, e que ela estava tendo aquela força para o desanima. E qual é que foi o momento mais, eh, mais feliz de, nessa, nessa andança de música na boa carreira? Yeah, um dia um dia uh, tempo mais feliz foi quando minha série 6, de ouro, quem começa a cantar, tudo festival, de lá fora, de, de tudo ilhas. Um bem para tudo ilha de Cabo Verde, graças à minha música. Mas um, um, um que marcante show, um show que marcante show foi quando um, um cantava na Areia Preto, Areia Grande. né? Areia Grande. Areia Grande, que foi Gilito que fazia. Oh, foi espetáculo, que ele nunca te esquece, foi público, foi espetacular, organização foi espetacular. Um gosto próprio de ir para aquele festival lá para Maurício, é uma organização espetacular. E lá é grande, se não for, é grande, Areia então o Grande. público é cheio assim. Acho que estava 60, 60 mil alguém, mas está muito alguém. E, Muito. e é um festival já com marca registrado na, na Ilha de Santiago. Bom, já agora então convidem a cabeça para lá para festivalizar no dia Areia Grande. Então, eu com a banda em Groove, que não estava na show da manhã. Você pode convidar, não te aceita. Obrigada. Portanto, e qual é que foi o momento mais, eh, mais difícil, mais eh, turbulento de carreira de Paulinha? Ah, foi o momento que me descobri minha, minha, minha CD, fazer a segunda edição, sem dar conta, dançar na Portugal. A mina tá anda assim, eu falei, que ela tá mão fora de mim. Eu falei, aquele foto não trabalho. Eles fazer outro CD, tipo outro capa. Espanha, minha CD chama Busca Sem Norte, depois minha CD nome, do não vou. Então, Busca Sem Norte era número 1, Douro era 2, até lá era 2. Eles Mas mudam, batem eles verde. mudam. Esse, Ave Maria, é bem de segunda edição. Então, eu falei assim, oh, esse está roubando, é manente, né, que será? E, e, na iTunes está minha música. Até lá, botar põe Paulinha até lá na tudo coisa, aquela coisa Shazam, ou hot, My Spot, ou Hotspot, que será, tudo está. E mim, nada, mas aquele não, aquele gosta quem que mexe com ele, não está assinado com soca, não está assinado com soca, que ele já não tem os direitos de tudo. E já está reservado. Yeah, exatamente. Porque eles vão falando, só sair de casca de ovo, tu vês, mas me com minha força, com minha bolsa, com minha dinheiro, com minha trabalho, minha família te ajudando, alguém, patrocinadores, tudo. E Paulinha já pensa na para? Já me parava. Eu- Vamos acabou para. E Paulinha também fazia uma música, se não me engano, há uns aninhos atrás, eh, em homenagem a um grande amigo que parte. Getúlio. É. Exatamente. Eh, qual é que foi a sensação de fazer música daquela, eh, do tipo? É, hoje aquela música lá, é, pronto, vamos fazer ela inspirado naquele ser mulher. Uhum. Se entende? Aham. Ah, poxa, Getúlio merece que lá. E minha, minha grande amigo de sempre. Essa mulher também é minha grande amiga. Essa família inteira. E é uma música triste, igual, você uma. Vamos fazer uma faz credo, porque ele se mulher fica toda vida chora todo dia, porque até deixa de chorar nunca mais. Ele, ele acha que essa porra de ouvir que é música lá, ó. Portanto, é, É, é triste, é, é bonito, mas fica um mas bocadinho- é um de que é um de que as músicas de Paulinha mais recentes que que foi tocado tio ali na ali na rádio. Falta de saudade. Por ca, exato, É, por isso. causa que ah, Eita, tem toca. pessoas Só mesmo alguém. te pede, é, te acaba pa, não te acaba para não toca. É o Thank que a pessoa you. pede. É para modo que alguém identifica com aquela música, Aham, com te pessoas identifica que sim. se perde. Sim, E é nesse aquilo. ponto ali que que Paulinha está de parabéns em relação a, àquela Obrigada. música lá. Mo que vive de música na Cabo Verde para Paulinha? Vive de música na Cabo Verde, sim. Bom, tem que saber, mas é, antes estava um bocadinho complicado, mas a mim já nunca sabe gosta, mal que tá fazendo CD, mal que tá fazendo próprio aquele, aquele próprio assim, capa, aquele é uma amostra que está ali, uma capa própria seria de outra maneira, é, com tipografia Santos. E kel-li senhor Alino Cardoso ki faze. Dja N ba ta sabe modi. Nton, abo ki bu, komu artista, bu pode vive di múzika sin, ma bo ten ki ta sabe ma múzika é trabadju, é ka paródia. É kanta, panha kel dinheru, bai pa kaza, invisti kel dinheru kel otu dia na otu múzika. Ban! Otu múzika ki ta da-u dinheru. É, é kantu, stúdiu é kantu, paga, gitara é kantu. Invisti na bo própi kabésa pa bu ten más más dinheru, sénpri. E, É kel-la. e, e, e é muito complicado vive de música ali na Cabo Verde? Não, kel-la ki N sta fla-u. Si bu ka tene kabésa é konplikadu, ma si bu tene kabésa é fixi. É, ta, é fácil. Não, é fásil própi si bu faze múzika sábi, bon mensajen, se ben di kurason i bu toma-l a sériu komu un trabadju. Pamodi múzika é ta, É um ta pagadu trabalho. ben. É um trabalho. Ta pagadu ben, mas outora nos artista nu ten mania di ba gasta dinheru na butiki, otu na kabelu. Você entende? Outro Outro na bebe, garrafa. outro tem problemas, tem problemas que nós tudo tem que, que ninguém é perfeito, você entende? Às vezes pode ter outros problemas, você entende? Mas aquele é para não estar focado para problemas que tem. Assim Você já para entende? poder E melhorar. também para não cá mistu- para nunca bagaça dinheiro à toa. Você tem problema que não não gosta de sapato teu, roupa teu, é, você entende? Mas pronto, é aquela. Gosta de É para chique fazer bom. Nunca me esses 5 relógios, não tem nenhum, não tá mais com aquele um ali, nunca me esses 50 sapatos, não tem nem 5 ou 2. Para você save dinheiro, para o para estúdio, para grava, para ter mais música e mais show e mais E dinheiro. mais dinheiro para gasto também na limite. Não, pô. Exato. Não, pô, na boa cabeça. E Moki Paulinha, tá hoje a atualidade de música cabo-verdiana. Não, música cabo-verdiana é bonito, não sei gosta de show de Dino Santiago. Ele próprio não gostava de trabalhava com ele um dia, ou de fazer um dueto com ele. Dino Santiago, só não patamar que você leva Cabo Verde lá de riba. E nós Madonna, só quase chega ali, e Madonna também, anda em aquela hora, nunca falou. Madonna é inspiração dessa, porque nós também, aquela música lá, Isla Bonita. Credo, não tô viva que a música não tá chorava, mas aquela melodia era bonita, não tá cantava ele. Assim, gosto de Madonna, vida é tão. Vida é tão bonita, mas tá o mundo tá gira. Paulinha gostava de Madonna, mas lá Madonna também, ali não onde que Paulinha tá só. Eta chega na, eta chega Eta na chega na missa, boa fé na dia Deus. certo. E aí, tá chega assim, já chega na nossa cultura, na nossa música, e tudo que ele é grande para Modino Santiago. Você entende? Então, você vai para bom caminho. E qual é que é artista de atualidade que Paulinha te admira? É, bom, artista um, se não fala Dino Santiago está lá, fixe. Mas, não, não sei, não sei, bonito. Mayra Andrade, você tá fazendo coisa bonito, Princesito, Gala Lomba, você tá passa boa mensagem. Você entende? Isso é muito igual. Se mesmo falou, tava dessa, tava vindo, tava aí. É tempo que tá chegando. Sim, sim. Qual que é o maior sonho na, nesse, na, na mundo de música? Bom, tem um concurso lá na Inglaterra que chama The Voice. Aham. Tenho vontade de bailar e representar Cabo Verde naquele concurso. Ou mesmo também tem aquele a Festival da Canção, Da né? canção, que né? carista. Aham. Então gostava de participar também. Então gostava de estar lá para representar a nossa terra. Não tem capacidade para aquilo. E que ela nunca tem, nunca tem dúvida acerca disso, para mim. Yeah, Bu, thank bu you. potencialidade te levou chega na onde que mais bu, que mais bu te deseja. Amém. Falando-lhe Se Deus sobre quiser, se Deus quiser. Tem que ser. Falando-lhe sobre esse clipe que você tá, que você faz ali, o último. Falando um bocadinho sobre trabalho sobre trabalho sobre Foi muito bom, foi muito positivo. Trabalho com o Green Studio, trabalho com o Saulo, uma pessoa super humilde, uma pessoa super pontual. Gosto de show e depois é muito fácil trabalhar com o Saulo. Esse mesmo sabe, mim está na área quem, quem gosta, quem tá ama. Saulo está na dele, então foi muito fácil. Portanto, trabalhando com o Green Studio, faz com que Obrigada, Saulo Monton, Green Studio. Beijo, thank you. faz com que esse mundo te gira, continua a gira cada vez mais forte. E não? gira mais bonito, igual. E fica mais bonito ainda. É, ele é bom. Tudo colorido, não? Aham. Saulo é bom, Saulo é bom. E pá, que esse ponto, que as luzes, que esse sol, que esse espetáculo, espetáculo. Que essa parte fundamental do mundo, que Yeah, te mostra yeah. a importância Eu vou do mundo. sim. E qual é que é planos ao longo de boa carreira, sabendo que boa, boa arranca, boa querer para? Exatamente. Não, eu nunca se para muito. O plano gosta é entra no avião, gira mundo. Portanto, já nunca fazer nossa pergunta, apenas também pedir, Paulinha, para deixar uma pequena mensagem para tudo amantes de música e fã também de Paulinha que tinha ganho já vou de volta. Alô, minhas fãs e todo artista, nós tem grande força, nós bem, nós bem, nós corre atrás do nosso sonho. Nem se vira, às vezes parece complicado, cabo para, ok? Se às vezes, isto é, se às vezes tem que estar para para o hoje, não que você para você estuda, não que você está bem, não que está bem, o que está fazendo, o que está estuda, se você está na escola ou se você está ser artista, mal que está fazendo, botar para um bocadinho, botar bem, mas Nunka ka bu dizisti, ser forti ki ta para-nu é so morti. Sigi Rádio Sidadi na Instagram, arroba Rádio Sidadi Cabo Verde. Link sta na deskrison di vídeo. I tanbê inskreve na kanal, ativa sininhu i da like na vídeo. Rádio Sidadi, sénpri ku bo na primeru lugar.